Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barut suda asé, bout boi accíl, etodin baade giyé, alhamdulillah, hono osubida nai. Tarare Allah toufik diye yagi, komos kom etokkal bafi sinti giyé de, eçe yá moto gollot hotá cúru goríle, fitana noón né bái, rifuzi kemot de mar din de inor bodola de Allah hámaká loibo. Hone gorér, hone no gorér, ín no aibó né? Bangladecór hókumote yá endilla CDA lagai diyé de, zobordós CDA lagai diyé Bangladecór hókumot. Ei manúic beggín hozon maijjé, hone maredde, ín beggín tuaiyóre riportar aníbo hoddúa. Fottí dipartmentottú boro boro elomdar manúic lagai diyé rifuzi kemot. Kiyólla, zibá kúlasa maga asé, hukukul insaniyat tó hoiyé de hondilla. Bangladecór rifuzi kemor mazé edún manúic kiyólla kotol ó, din bodi fottí din kotol ó. Suriyar mazé asé rifuzi, eçe ká kotol no. Afganistanor haji Iranor mazé asé, Pakistanor mazé asé, oinno oinno endilla de asé, Raciyar, Yukrainor rifuzi ókkol asé, oinno oinno rifuzi ókkol asé, eçe kiyólla maramari no. Suriyar mazé dine raite Bocor al Asad loi maramari gorér. Turkiyar mazé rifuzir kemp asé 3.5 lak foijjonto, héçe de uggúa honodin manúic no morer, maramari no ór. Mani ki? Bangladecór rifuzi kemor mazé kiyólla maramari ór, etokkal kiyólla no, yá kiyólla ór? En hoiyóre duniyar hukukul insanor ham goré de manúic ókkole beca beci bafer. Ar Mohibullah zibá niki boro lidar accíl, mari félaiye de híba yó bafer. Te Bangladecóre saf diyé to, Bangladecóre hoó de tui ínore inkuari gor. Ínor de asé, hone goró sa en hoiyóre ar Bangladecór intelligence de asé, hár dipartmentottú manúic loiyóre de asé, eçe sontu laik goríbolla de asé, CDA lagai diyé yá bola. Umika hári no faribó. Tui buzí faribó mumika incállah. Etolla buli mor bái, iín buzá foribó. Iín duniyar mazé hondilla goríyore political loi kéla de mujahid ókkole iín beci buzá foribó. Héndilla gollot hotá hoi no faribó kukulinge. Naforotta hotá lami loi di cúru gorér de óile uitará hodún hoibó, to RSO hodún hoibó, ítara zong no óibo yá. Iín uwá de Rohingya. Rifuzi kemor mazé maredde hín añára dekír. Añára no hoór hoçé. Hone gorér, hone no gorér, añára dekír to hín. Honodin Allah kamiyabi no goríbo. Tui kala kala fúnor né? Añára de fúnir. 45 zon manúic berai gorí diyé hoódde. Hon partir iín mumikká aibó, mumikká fúniba. Bum fúçiyóre háñt zon mori giyé hoódde. Eçe bútore injuri óiye boóut zon. Buijjó né, endilla hádesa ór kiyólla? Baba foribó. Bekusur manúic ókkolore kotol goijjé de óile Allah taala híinor azab de asé mujahid ókkolore dibo. Honodin kamiyabi no goríbo. Duniyare uldhaiyóre dogói, biccác dogói, honodin Allah razi no ódde óile kamiyabi gorí no faribo. Ze parti ók goi, hono partir añí hono partir ducmon no, bálai ham gorédde hítarar ikká sát diyum de añí. Nobab Sirajulla ye añáre muúntu hoilé de añí no manim. Céraf Allar waste hoi di. RSO sóiyi gorí mumikká ham gorédde óile zindabad diyum. ARSA ye gorédde óile zindabad diyum. Eçe Arkanor mazé ARSA yó ekala zaiyóre larái gorí honodin azadi loi faredde óile añáre duwa kuwal zai lati maijjó tuáñra. RSO yó háliga zaiyóre ham gorí no faribó. Eddur cókti nai, ítarattún himmot nai. Etolla parti dinuwa homos kom boni no faillé uggúa uggúa maramari no goré de, eddur óile yó tarattú muahada, ettefak táa foribó. Mogottu zen duwa parti asé, tara tara maramari no gorér, alada óile ógoi. Endilla ettefak no ódde óile RSO loi ARSA loi tara tara maramari óibo. Áte tula hoógga dana asé de hín ezzone ezzone mari hótom gorí felibó. Koumor thiañ gín ikká zaibó goi. Ducmone de asé ahérottú mari ar hálak gorí dibó, beggúnore injuri gorí dibó, noóile hoborot foóñsai dibó. Ei to ei en hoilé óibo né ham? Hotá iín hoitó saidde añí dekír mumikká. RSO loi ar ARSA loi zodi cúndor gorí ham goródde óile, ettefakor sáte mili no faillé yó, homos kom tuáñ ura fán urai feli faribó Arkanor zobinor mazé Mogore. Musolman uggúa loiyóre, kafer 100 loi fuan, kintu samana mozbutor sáte, plan program loiyóre zodi solodde óile dinuwa, dhakto dhakto marok goi, ezzone ezzone hóti no goríba, kaferor loi mukabela goríba. Endilla ettefak gorí, Allar uore tuwakkol gorí, Kuranor muúntu loi ham goródde óile, Allar muúntu loiyóre, hoi kamiyabi óibo de, noóile eçe tui RSO no, RSO eçe bana fotho mari mari tái faribó de, hono ham no óibo. ARSA ye fotho mari mari tái faribó de, hono ham gorí no faribó eçe híne. Tara dinuwattú, Mogottu zen duwa parti, Filistinottu zen duwa parti, uggúa uggúa ye hóti no goré, héndilla ówa foribó. Yade aijja fotho neelilóti, kaillálóti, kukulinge engage gorér, ontu hodune engage gorér, engage goitté goitté de maramari tara tara óibo. Rifuzi kemor mazé larair moidanot no zaiyóre kotol gorí feledde héçe. Toi óre moidanot mazé hondilla ezzone ezzone maramari goríbo, átiyar táibo de héçe, eddai to eddai. Aró de duniyai tamacá saibo, inde fol koum en hoibo, ya duniyai United Nation or, UN or, zedún niki insanor, hukukul insanor ham goré de manúic ókkol asé, tara beggún buijjé de hondilla. Rohingya koum ine de asé lidar mari fele, Mohibullar maijjé de yián tolóti buzi felaiyé. Mohibullar uggúa hom lidar né, 5 lak, 10 lak manúic muúntu labbaik hoó de héndilla Endilla uggwá lidarore hótom gorí diyé zano né? Cóñço hotá niki? Duniyai añáráre soport gorér niki no gorér to? ARSA le ARSU loi zodi faáror bútore baijjé de óile, ezzon ezzon áte tula dana asé de, mariyaré ezzon ezzon hálak gorí de óile, aró fana ói zaibi. Duniyai hoibó de ín fol kome. Ínore decór azadi dile de, itará de guttá de ure félaibo mari ezzon ezzone. Hétolla endilla no fán, dinúa boni tái fare fán, ezzonore ezzone fúon no lagaiyó, engage no goijjó, ARSU ye ham goró, ARSA ye ham goró, Islami maáttu de kessú nai besarain. Tará de mollu mulla faáti ókkol. Taráre bad do. Tará hút buhút e dinúa zodi ettefakot aigile goi, Islami maá zuri zuri eçe honó dhaimma goli sinta gorá no, hotá yián hoi de bái añí. ARSU re naforot gorí de no, ARSA re naforot gorí de no, dinúare muhábbot gorí, kintu uggúa uggúa no baze fán hotá yián hoi de. Motor sáte hotá hoó no, mottú honó duk laiggé de no. Hás gorí yáre de asé, mui ARSU laimmé de yiánor mazé mui bicí kúci óiyum, ador muhábbot laiggé, kiyólla buli hoilé, Bormar mazé de asé, ehón Rakhine Plain or mazé de asé, Rakhine party ttu de asé, duwá party asé de, ítarattú 40,000 foijjonto fóuj ói giyé de, hétolla buli yáne, añára uggúa party kessú goillé yó, ki gorí faribó, ki gorí no faribó, na zani. Albotta, hétolla buli yáre, añí de honó ARSU zimmadar timmadar ín añí no sini, haram billa añí no zani, ARSU r manúic uddá no sini añí. Za sini, ARSA r manúic ttu añára sini, bout modot ó goijjílam, bout zani yó, hétolla buli. Háir, dusra ganda, ARSU r kiyólla hoór hotá yián, ARSU zettót moidanor mazé laimmé, kemp ókkol kobza goijjé, ekkán hotá hoi de yián, cúndoijja hotá. Báiyaindóre buzái diyé de yián, bas báiyainde no buzé. Kempor mazé ende goli goi fare buli ítara en tare no. Eçe bum buaiyére, bum fúçiyaré manúic 10 kilottú aiyér buli hoódde bum fúçiyaré háñtzon mori giyé de no né, ezzon injuri óiye de no né, no dehór, zero point ottú, ín ítara buzér né ín, ín añárattú no asé hóbor, hozon morer, hozon honnót ki ór, hozon mari féler, ín beggín asé. Muúntu tofsilor sáte hoiyúm, ze party ók goi, hé dhoraitám no añí. Siriyaré mumikká hoiyúm de ín, cóccai practical hóbor loi hoiyúm de. Te ARSU ye bála gorí ham gorér de héçe, maincé, oinno maincé no buzók. Kintu gáñthi ínot zaiyóre héçe tara na gom, bouta thaki doni zattar ham no. Ín bicí dukkór ham. Toóu hoóban, ziín niki bou ókkol, bou híinoré de asé, duróttu táiyoré de asé, engori bisiliya, dheça yían, hába manúic dheça dóilla yían, eda thí, thí, thí goré ín tulé, ín tula foré. Tulí no zaille ende manúic mori zagói de. Ei hoi hotá yían. Héçe ki military, Bormar military ókkole ki súnnak ende eri di zaibói né? Zero point ottú manúic 10 kilottú aiyér de héçe, ende rastar mazé buwai diyé de héçe mori zargói de no manúic, bum fúçiyaré ín no buzér né maincé? Injuri ói giyé de, no dehó, moloi uggwar hom dile ói giyé théng thong. Besara haçi zinta mora ari. Hétolla hoiddé ín bicí political ówa foribó. Rasta tuñí uzu rasta bái aní no faribá honodin, yá kiyólla? Military buwaibo, Mog bagi buwaibo, ARSA ye buwaibo, ARSU ye buwaibo, hétolla zar zar fode tete buwai dibo ede. Manúic hótom ói zagói fán. Hétolla bicí de asé captain ókkolottú mahér goríyaré ain rasta bái bái za foribó. Albotta moidanor hóbor ítara zane. Yíanor mazé bum fúçi moijjé kiyólla yían hoilé añárar gollot óibo. Toh hotá uán hoiyé de, ARSU giyé cúndor gorí hotá, alhamdulillah, gom laiggé. ARSU ammottu hoó de añára ítarar de asé leader, senior commander loiyaré de asé añára telifón marat así, jawab no tulé de hoó de ín ki hotá bái? Senior commander loiyaré zodi telifón marilé, tará ki gaán logiyé de nouwa Kukulinge hoiyé de ín ki firai dibo de né? Moge zindigit uddár no dibo. Ar maijjé de manúic ín ki hítarattú endilla 12 zon manúic kotol gorí faribó de né? No faribó. Hítara wadaré thuçi félai, hítarar loi larái gorón baade Mogor loi de, Mogor loi ar honó rasta nai re. Hítarar loi baccit goríbar honó ekkán hók nai. Ó hoó de sáhaba keram ókkolor hín ki baza dibar no, sáhaba keram ókkolor endilla no de óile jihad goitto eçé ar no zo. Kiyólla súno kene eçé zai mora fore, tar mora moitto né. Rosulor zobanar mazé sáhaba keram ókkole goijjé 100%, 50% óile táa foribó, 30% óile táa foribó, ítarar kaida kanuni no de óile, ódode hodda more fán, mong more fán moribó de, eçé honó cóhid no óibo. Eçé hodún kaida kanun asé to, dustur. ARSU re honó naforot gorídde no, giyé de yíanor mazé eçé kemot dikkí de añáttu kúci laiggé. Zobordos kúci laiggé, kiyólla kúci laiggé de? Alhamdulillah, Mogottú zeén duwá party larái gorér aijja Bormar hókumot loi. 4 lak fulic military asé de, tarár loi mukabela gorér de héçe. Añárattún ARSA loi ARSU loi zodi mozbut ódde óile endilla, alhamdulillah, Allaye de asé, itará añárar ekkán serak zolibo sairó dhákottú. Incáallah, Moge kessú gorí no faribó, 12 zon maijjé deri. Incáallah, sammottú manúic nonda háli sidi tha ó de, honó ocubida nai. Mumikká incáallah Mogor yó añára bodola loi faijjum. Honó ocubida nai, Allaye bodola luwa faibo. Kukulinge hoódde, baccit goríbolla, hoódde añára telifón marir, ítara telifón bondó de, mani ki? Ítara baccit telifón bondó mani, Aijjó foijjonto biccác gorédde mogor ya, aijjó foijjonto biccác gorédde Allar nobi hoódde tuáñra iman no ane de óile tarár hotár biccác no gorí. Albotta muahada goillé yó kafer loi. Muahada de ítara báñgi felaiyé, tuçi felaiyé, manúic 12 zon mari felaiyé gáñthi tái. Nouwa de asé, dhanda loi giyé goi buli hoór. Aró baiththá uitthá bout noloiza táibo né. Hottór hóti ói baade yó ítara loi baccit goríbolla toiyar hoódde. Íbare hoódde Mastor Amanullah sáb, information minister buli hoó íbare. Zibá niki Talibanottú Suhail Khan buli hoór zibá asé, mutorjom, íbaye hoibó de. Zin midiya ókkol loi hotá hoibó, pablik ókkolore buzáibo, íbaye hoibó, hoitó de age. Íbaye héndilla dóro, toi information minister hoilé íba honó cóñço no, íba dhoóñr, íbattú hotá hoité bicí akol gorí hotá hoó foribó. Kiyólla íba duniyar level loi solibó de étolla. Pablik ókkole fúnile, hondilla óibo, cúruttu loi tá gollot ói zargói de yían dahái diyé de. Honó tará larái goittó giyé de no, ammá naforot gorídde no. Ó hoódde sáhaba keram dóilla ói faribó né, omá, sáhaba keramor torika loi no sailé, sáhaba keramor dóilla ki 100% óibo né? Allar nobiré deikké de étolla tarare sáhaba hoódde. Sáhabare deikké de tabiin, añára yó Rosulor ummot. Kuran házir lekí di giyé toó, ín motafek komosson no faillé yó solibólla kucíc goillé, incálla Allaye yó de sóab dibó. Ar nobi nuaibó, étolla. Buijjó né? Endilla botamot no dóile hoddam mara moribó de cóhid no óibo. Tui zeto goríbo goró goi. Mujahedore Allah sáa no dóile, mujahed hálak ói zaibó de. Yían hoiyí de añí. Añáttu perecani laiggé de, foila gom laiggé. Ar motto zibá niki information minister, zibá niki mutorjom, midiya ókkol loi, manúic ókkol loi ar hotábattá hoibó. Íba zubanottú hín neele de hín, commander in chief or order loi hotá hoó de hín. Noóile zibá niki information minister asé, íba hotá hoi no fare. Te captain e zibá boro leader asé, ítarar captain e híndilla hoitó hoi dóbo diri. Noóile hotá hín zubanottú kene eler? Yalóti gollot ówa cúru ódde óile, ummikká de aró boro boro gollot ói zaiboi, ezzone ezzone maramari óibo. Ói de anor laimmé de héçe, ítarattú sói sáte plan gorí sola foribó. Moge ebbar maijjé amot ARSA loi de ARSA loi maramari óibo. Ettór mazé sóabottor azab bari ói zaiboi. Hétolla ummikká no fán, añí yían hotá yían hoi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.